Изрек водителердің күрізір ондайларға тығылыпла отыршалар. Іші іскан сонда рул кестіне одырырғы күз кізлер саны қызырыл бенші. Оларны уголовны нандырғда қорғыт бенші. Шул инспекторлары ұлық ғоратар опыдына жүстініп, изрек водителердің күрізір на ондайны пүл шортасға керділер. Амды тыны күнері тұзынды, алайба оларның алнынжы, ағбындағы орамаларзар өмінің сығып шолдағы паршын машинаны тоқтатшылар. Бастығы андық ұлық сынықтыр шасқы ортызында Ағбын ғорытағы Некрасовтың орамызынды ірткен. Рейке 30 азыры полиция тоғынжы запасы гибдедінің 10 азыры машина зысықан. Аман пермандық сынықтығылар кейбірге керіп бардылар. Бұ ондай шол правиларын түрімел сайбып шытқан ұлысты әлезіне сығарырға шақсы болысшы. Субота позырықсай езірік 30-шы кізі тұтыршы. Мен шоқта мен жеміш шо, бұл статья 264 уголовный кодекс, анды қайды повторно ходит сейчас по щелде еще тут еще тхан. Анда в среднем где-то сутку тут пис щиты газа тут еще. По повторник тер. Она нам что не тох сапар сейчас. Цаны синминжи ходи арга скенер шел ульги сюда диксер. Если бы не чох тазы писай ходи санада тюрзе уже хика мун или хика газа уже Изрек водителер өнінді Ағбынды, Харытысты, Пазы, Сайнакорсты хайыншалар. ХКС-дағы ғайы тоғынжылары өдік аймақтар зар полызыға пар келшелер. Бұл субботыда сүргіз Асықс районына полызыға үшіке пар анды тоғынғыз. Бұның көршес қайды сайыны анализет бұл шысынағыдан запысық шес. Аржыны Киевск районы, ну, прайжызе, полсес Ағбынды, например, рейд бұл шысынды. Басқа службалар кемер полсилерінде, неведомственная охрана, да не штатный сотрудник, а полсилер. Изрек водителердің машиналарын плазырға тапсыру көдірілші. Шехонжы хазналарда ол ондай хажынан тоғыншы. Шылдағы сайларының көпсі бізі түн шүгірткен пазы рул кестіне изрек одырған үшін сықыс парадыр.